Hello guys, jotono lamsogo ani channel o. Hwnkhe nokno belai khe hambai ani channel 20K kama bagwi. Hwnkhe je ano comment khainai, congratulation 20K hinwi sanai rokno belai kheno bwkha bai hambai. Tamoni bagwi hwnkhe ang saya karwi borok ani channel 20K kabwi ano congratulation rwma bagwi belai kheno hambai. Bwkha bai sao do. Hwnkhe teisa kok, tinini vlog wngkha ta vlog plus video, tini video wngkha khai nongno tini to thumbnail o to nukha na soi jona photo rwjak bwrwini. Mane chwng bai baksa, chwng bai baksa ya je ang bai short film khainai rok jotono bo ang bai je short film khaikhe borok jotono. Hwnkhe baksa sao, khoroksa khoroknwi khe sata mane nwng kaijak naimani, nini group ni borok no wngna hinwi. Khe to nokno kaisa bagwi ang select khaikha, chwng je ang bai khainai pura nahliya je tongmani ta je bisingo. Hwnkhe bongni photo rwkha, hwnkhe norok comment khaidi, bo borok bai kaijak nai tong. Hwnkhe khe bongni tabuk ang borok bai kisa kisa short film khaimani part phunukgwno nongno. Kok wngjak kha khe hai, waisa thanai video ani nongno ang samani ani channel o, nongno sano arrange marriage, love marriage hinwi, 1K kakha khe sana hin samani. Hai phano saliya, teisa secret khe torjak kha, eko tini soi jona ni bisingo norok no, mane direct nongno saliya, hwnkhe abo to love marriage no kwlaikha, hwnkhe tabuk norok o soi jona bisingo comment khaidi, sobo phapar duti, hwnkhe nongno tabuk video kaisa mane photo phunuknai, khe video kaisa number bo rwnai tei 1 number, 2 number, 3 number, 4 number, 5 number, 6 number hinwi je rwnai. Khe norok tola comment khaidi, borokni mung to rwnai, hwnkhe borok comment khaidi, somni nangnai khe na khe next vlog nongno sai khna rwnai. Khe o video no bo pura full pai naidi, hwnkhe norok tola comment khaidi, hwnkhe ta video no bo like khaidi, 1K 1K like naigena 1K like da, taisa cross khaiman norok naichung do. Asole amoni bupha khwnagra di. Tamo sadi? Ang ba tangmaya swng rwkha bwle. Oh my God. Obono kisa bejak lai sinai tini. Ang songono ta. Omo tini din rogo. Nang naithok sai thung. Haya tei ba? Nang bo mai tong de. Thane, ni tamo khanda. Ang de makeup khaijak nane, nang se khaijak nubla ha. Ang kasa sung kiriya diba, kok bo bujiya. Tom kiri tonglo sa, ang oro tonglo diba naiye. Hapan ta kok se bujiya, ang saichung hindi nung ang bai baksa. Bujiya khano sung hori ta, ang tongro tong bole. Hai ngam. Ang bar khe tongnai, hini bo manjak ya, ang se kaham kai. Lachi misa ang drop. O mili bo ta nogo tuni ri phaikha. Kya? Mili kya? Kuch nahi, kuch nahi. Betho. Bathak de. Number kwlangna de ano. Number kwlang de. Hai. Ei ama. Ai ma. Ai ma. Aya. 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 Nukula mankha belai. Oma. Thwiya se nai tongkha oma. Number riya khe pura tini thwi thang se nai ang bo. Oma bwkharok phatina nai tongbai kha. Duniya rok pura kosom kosom sin tongbai su. Oma yakhro yarok kwrwi tongbai kha oma yo. Oma yo. Number riya sa bo ba. Mansi liya tai. Oma yo. Ma ang bachai maya bo. Number riya sa bo nyuto. Oma yo. Thansa tonwi kasamale belai bwchalo, kormo leleng phunuk dekha goyam asalo. Khwna malai phaidi. O chwla tamo sibo khe tinjon rok le achukjak, bongno se sai manai khe nai. Jephuru o earphone thik wngo, ophuru no watching DJ gan khwnanai, wan download khai kwtal kwtal. Tam nung mwkhang nai sikok hai. Ta chwng sikok cha, sikok number 3 se. O nwng Chompa da? O Chompa Nogor ni? O khumulwng. Khumulwng da ko Khumulwng. Khumulwng ni. Ke Mandai ni Kriti. Ke sobse na. Yang ni, yang ni, yang ke na 100% sure. Ni simna ni wngna. Ang bagwi no sinma, sinma hai ma tongo. Boroni alang kalang kok sai tong o bura le an bung bai Jina se bile. Jina. Norok bahai nangjakha o video no. Hwnkhe norok tola comment khaidi, sobo bai wng tongkha. Abo to ang bo saliya, hwnkhe norok tola comment khaidi soboni kok nang naigena. Hwnkhe o video no share khaidi, hwnkhe o video no waisa ni video hai kheno nokno belai khe hambai. Ang sama bagwi 1K hwnkhe 1K kama bagwi. Abo video to 1K laisi thangkha, hwnkhe o video ta. Hwnkhe nokno belai khe hambai. Hwnkhe ani channel tabuk yo subscribe khai koto subscribe khaidi. 20K, 20K kakha, tabuk 50K karani target ta, hwnkhe norok support khaidi, hwnkhe 50K karani bagwi, hwnkhe tini bagwi to aswkno. Bye bye.